Well is fad mé ag freastal ar an Oireachtas, níos faide na bhhaile ma adbhail. Ní mis na chead Oireachtas sem mar clia ans na seascadaí na runna má bóthail ágan san am, agus caiim mé régur me hen páirte han san Oireachtas agus danéirine go ríirílumm dúis a bhain faoi gá an san scéalaíart. Agus san rud einta gur chreid na daoine san námsin na scéalta bhí an dinse agam. Fionnlaoich, rúnaíart, sí scéalta agus mar sin dé. A bhí áirí an tíl ní chreid an éine na scéalta atá dinse go manis. A rud a hena bhéim go mór arm, an neirit an daoine ága a haistelan ó gá páirte an tír le bheith páirte an Oireachtas féin. Agus is cum céan éite bhfuil an Oireachtas fud na tíre. Ceacu tá sé seoáide sé ceanal, nó go láin an éirí, nó an bhéine a fáilead an tír. Fad agus bhíonn sé seo go bhéta a réig go grúthaíonn sé géaltart úr ar sanáda bhíonn sé seo. Agus le na chasin an tionchara éigeann sé nar an na dhé nar a imíonn sé. Caitheann sé blas na Gaeilge agus an cultúra an san bhaile agus féigeann sé a rion sin ar an bhaile. Agus sin fágan dhearma sin an neirit an daoine ágad an sin atá choristeán na commórtais agus ag ghlacu páirt an gá gréide a martaí an Oireachtas agus is sin an cótha is daine agus is deimhní dá bhfuil agan go marthaí an Oireachtas os na glúnta atá le teacht.